Taamani illumi nipikinngitsumik suliallit Qaqortumi unnukkut atuartitsinermi ingerlatsisartut ilagaat. Jo. Tak. Er det det forkerte, der er? Åh. Der er så mange revner, revner, revner. Ja. Så men det kan være, de går i stykker, hvis jeg prøver lige at skære af. Så finder jeg bare en ny. Ja. Ja. Jeg skærer, jeg prøver lige at skære. Okay. Gert Otto Hansen 1996-imili ujaqqerinermik misilittagaqalersoq pikkorissartitsisuuvoq. Arnarput sumaaniittaraluarami, taava angutit ataasiakkaat akkariataartarput. Uku tunniussimanermi nuannarisorujussuarmik allamik suliaqarusunngillat ujarak. Siornalu aallartissimagamik pikkoriffigisorujussuuaat ineriartortippaat. Taakkuunaanngillalli. Aamma namminiillaqqeqaat, nassaarniallaqqeqaat. Torrak. Torrak. Amen. Kusanaq, haa. Ilisinni ima. Aamma ilisaannut allaanngillat nuiapilu ingerlaartit. Ja. Nuissaneq eqqaanartit nuna. Ja. Aa, nuia. Saman, saman, haa. Ja. Pinngortitarujorujorujussuuq. Silarsuarmioqatigiit. Ja. Ujaraat. Aa. Puju qaamanerit. Aa. Ai, aputsiginerit. Nuanneqaat. Nuan. Aa. Ilisi kusanartarnermi Ilisi tigeqqajaaqaasi. Suli ingerlaqqeriarisi aamma takusassaq amerlisarpoq. Tassa suli amerlatsittarpoq. Aa. Ja, ja. Qajaasaartalisqaasi. Qajaasaar. Charlotte Rasmussen ujaqqerinermik pikkoriffeqanngikkaluarluni ukiut arlalialuit matuma siorna misiliivoq. Tassa siorna misilippara. Siorna misilikkakku taava ilaala uuma ersinaqaaq. Taava ilaala ersigigaluarlunga ilikkarnavianngilara. Misilillunga misilillunga misilittaqattaarlugu iluatsittuararami. Ingerlalluaannarluni tassa ukiut pingajussai maannakkut ilaavunga. Misilittagaqarlualereersimavormi. Maannakkut atortuluinnarmigut, saviilukkatta sanaasaqaraluaqaanga, amersagaluaqaanga. Savigittuugut amersorujussuaq julegaveleeqqiarput. Juullimut sanaqqiarpugut. Unami ujarak silisani kusanarnerusunngortikkusuppaa. Siullermik siligakku, kusaginnginnakku maannakkut sileqqippara kusanarnerusunngorlugu, amiinerusunngorlugu. Ujaqqalli assigiinngitsut suliarisarpai. Una tunissutisiara ujara. Taava ujaqqat allat soorlu rubini imaat tuttu, tuttu pitsillu. Pisiarisarpakka taakkua. Pisiaralugit tassa sanaarisarpakka. Ima, milaliivoq ila, qammana, una siipajarpaa. Ujaqqerinermut tunngasunik atuakkanik qupperiaanakkanik aamma peqarpoq. Paasissutissaqarluarpullu. Taava nassuiaatigineqartarpoq suminngaanniit taakku ujaqqat nassaarineqarput, soorlu Amasunitseq nunarsuarminngaanniit nassaarineqarnikuuvoq, tassa qorsuk. Qaqortup avannaannguani, immaqaluunniit qassimiut avannaata tungaani. Pinnersaasiarujorujussuaq. Taavalu silarsuarmik tusaamasarujussuarmik una, tuttupitsa. Tuttupitsa Narsaminngaanniit aappaluttoq. Pinnersaasiaq kusanarnerpaat ataqqinarnersaat. Akiliiniaaffigitikkaangama pisisarama, soorlu Narsamiikima taava arlaannik Narsarmia akiliiniaat soorlu tuttupitsimik. Nammineq aallertartut taavalu taakku imaasartarput qammana. Tapersersorlugit pisiffigilaartarpakka. Gert Ottoli ujaqqerinissaminik nuannarisaqarami sorliit suliarissallugit naluneq ajorpaa. Ja, tassa pinnersaasiaq kusanartoq nuannernersaavoq. Immaqaluunniit soorlu Morne Stine alanngiasoq taavalu nuannersukulut isikkoqalertartoq. Tassa qillaalasi tamakku nuannertorujussuupput. Tassa malugisassaasarput aquttuaraangami taava pikkoriqqissaarlugit sanasariaasarput. Aserornernissaa paasigaanni soorlu Tassa ajorpoq taanna unitsiinnartarluni pitsanerisartoq. Atorluinnakkaagaanni tassa ingerlaannaq aserissagami. Qeqqata Kommuniani takornarialerinermik misigisassarsiortitsinermillu suliaqartut ulluni pingasuni ataatsimoortinneqarmata suleqatigiinnerulernissaq nioqqutigisartakkat taakkuninngalu nittarsaassisarneq sammineqarput. Peqataasummi makku suliffeqarfeeqqatut immikkuutitaarlutik ingerlapput. Tassami takornariaqarneq ineriartortinneqassappat suleqatigiinneq, susassaqaqatigiit akornanni taanna ineriartortitassaavoq suli. Taamaattumik qujanarpoq maannakkut taamatut ataatsimeeqatigiinnerup anguniagai suusut paasillugit, tassalu aamma suleqatigiinneq qanoq pisariaqartigisoq tassani paasivarput. Assersuutigalugu Leif Fontaine sullitaqartilluni allanik sullissinissaminut inissaqartitsinngikkuni periarfissaalatsilluniluunniit sullinneqartussap takornarialerisumut allamut ingerlateqqissinnaanera qanoq suleqatigiissutigineqartassanersoq eqqartorneqarpoq. Aamma takornariassat tassanngaannaq aalajangerataarsinnaasarami unngarusuppunga, unngarusarpunga una misigerusuppara. Taava tamakkua misigerusutaata piviusunngortinniarnissaanut suleqatigiinneq annertunerussuaq nunatsinni atorsinnaavoq. Immaqa takornariassat ilaatigoorarluta pilernguttoortannguatsiaratsigit. Taamaappoq oqaloqatigiinnerusariaqarpugut, taava nittarsaagaangatta ataatitut nittarsaasariaqaratta. Ataasiakkaarluta mikisuaraalluta nittarsaaniarsarigatta ulooqitaanaviannginnami taava taannartaa tungaatigut pingaartorujussuuvoq. Mikisuaraagaluarluta amerlasuugutta taava nittarsaagutta ataatitut ilooqataasorujussuusimaarpara. Visit Greenland nunarput sinnerlugu nunatsinni takornariarfissanik avammut nittarsaassisartuuvoq. Suliffeqarfeeqqallu nittarsaattagaannut ilaagaluartut Mads Skifte oqarpoq suleqatigiinneq malunnaateqarnerulersinniarneqarsinnaasoq. Ajornakusoortorujussuugami kisimiilluni avammut nittarsaassineq, taamaammat suleqatigilluarsinnaagaanni oqaloqatigilluarluni angusassat annertunerujussuugamik nunarsuarminngaanniit tamaninngaanniit nittartakkatsinnut isertartut amerlasoorujussuugamik taanna atorluallaqullugu neqeroorfigisarpugut suliffeqarfeerannguit mikisut aamma uagut aqqutigaluta avammut nittarsaassisinnaanerat. Takornariat ilaat helikopterimik angallanneqartarmata Air Greenlandimeersoq maani aamma peqataavoq. Kikkut tamarmik helikopterimik attartorusuttarami tassa aasaanerani inuit tamarmik ulaapaarfiani. Helikopteri S-61 piniariartitsisartuni ilaatigut atorneqartarpoq. Sillimaniarnermulli annaassiniarnermullu piareersimasuutigineqarmat atorneqarsinnaajuaannanngilaq. Napparsimasumik angallassippat ujaasisoqarpalluunniit attartuaraluartut atorsinnaannginnera taanna kipiluttunarisaramikku. Taamaattumik helikopterimik maani ataavartumik inissisimasumik Kalaallit Nunaata qeqqani ujartuineq tassuunatigut arlaannik naaperiaatigissallugu oqaloqatigiissutigivarput. Peter Frederik oqarpoq piniariartitsinermi akunneri atorneqartartut ilisimalluaritik. Takornarialerisulli pilersaarusioqatigiittarnermikkut akunneri pisariaqartitatik namminneq erseqqinnerulersissinnaappatsigit aaqqiiniaqataasinnaallutik. Aammali oqaatigaa helikopterit AS-350-imik taaneqartartut Ilulissani Nuummilu inissisimasut atorniarneqarnissaminnut periarfissaareersut. Nunatta qeqqanut ingerlatinnera uterneralu arlaata akilertussaavaa. Imatulli suleqatigiillutik ataatsimoorlutik oqarsinnaagunik piffissami tassani uagut helikopteri atorusupparput. Taava taamaalillutik aningaasartuutaa avillugit pisinnaagunikkit tamanut akikinnerusumik pisinnaassagaluarami tamattalu qungujulluta aniartorsinnaassalluta. Det er vores forventning, at vi starter med at bygge en naturvej næste sommer. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aammalu Aasivissuit tungaannut aqqusinniorniarnermut tunngasut Arctic Circle Roadimik taaneqartut kommunaldirektørimik tullersortip saqqummiukkamigit oqaatigaa Aasivissuit tungaannut sioqqani qallikkamik aqqusinniassap aappaagu sananeqalernissaa ilimagigitsik piviusunngornissaalu takornarialerisut naatsorsuutigigaat. Aasivissuit aamma Nipisat nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimasut takornariartitsinermi qanoq atorneqassanersut maanna suliarineqaleruttorpoq. Qularineqanngilarli eriagisassat orninneqartalernissaannut suleqatigiittoqartariaqartoq. Tassa suleqatigiinneq taanna atortariaqaratsigu angusaqarniarutta. Aamma taamatulli takornarialerisut suleqatigisariaqarpagut. Taakkuugamik nalunnginnittut takornarissat sumut angalasarnersut. Tassalu uaguulluni UNESCO-mut apuussisartussat kingornutassaaqarfiup iluani takornarissat qanoq amerlatigisut isertarnersut. Maani ataatsimoornissap kingorna suleqatigiittoqarnerulissasoq ilimagaajuk. Neriuppunga, aamma pissanganarpoq qanoq kinguneqarumaarnersoq tassa, assigiinngitsorpassuarnik saqqummiisoqarpoq. Neriuppunga kinguneqarluarumaartoq. Suu, suleqatigiinnerusariaqarpugut ineriartoqqissagutta takornariaqarnikkut. Tussaallattaalaarpakka ilai nutaat, qanoq, suleqatigiissamaartut. Taava iloqutaarpalereerpoq. Nammineq ima immiussisinnaaneq Hans Peter Antonsen aamma Aasianni najukkami ataatsimiititaliaq suleqatigalugu Aasianni nipilersornermik sungiusartarfik Nipiaami qarasaasiakkut nipilersukkanik nammineq erinnianik immiussinermik una qaammat pikkorissaasoqarpoq. Innuttaasut 12 pikkorissaqataapput, peqataanertillu nuannarivaat. Ajunngitsorujuuvoq, iluarivara, aamma allanngulaarlugu nuannertorujussuuvoq. Immiussiveqarnermik pikkorissaasoq Hans Peter Antonsen ukiuni 14-ini nammineerluni angerlarsimaffimmini immiussisareerpoq. Tamannalu nammineerluni misileraasarnermigut ilinniarnikuuaa. Ilinniitima innersaavaa YouTube-i taavali nipilerinermik ilinniarfik internettikkoortoq qaammatit tamaasa malinnaavigisarpara URM Academy. Taamatut immiussinermik pikkorissaanerup siunertarivaa Aasianni innuttaasunut allaanerusumik sammisaqartitsinissaq. Pikkorissaanerup siunertaat innersaavaa nipilersortartut nammineerlutik immiussinnaalernissaat. Taava nammineerlutik nipilerisinnaalernissaat, nipilersortartoqatigiillu immitsinnut ilisarisimalernissaq taanna pingaarnertut anguniagaavarput. Pikkorissaanerup imarivaa nammineerluni erinniat qarasaasiaq atorlugu qanoq immiunneqarsinnaanersut. Soorlu computerit trommernilersuinerit, bassernilersuinerit, guitari bassilli erinarsornerillu immiinneri. Taavalu equalizerit, kompressorit, effektikkuullu allat qanoq atorneqarsinnaanersut ilinniartitsissutigaara. Angerlarsimaffimmi nipilersornermik immiussivimmik pikkorissaaneq innuttaasut immiussivimmik nalornissuteqartut apersuillattaarnerisigut isumassarsiaq ingerlanneqarpoq. Angerlarsimaffimmi immiussisartoqatigut apersuillattaartarnerisigut soorlu qanoq immiussinnaavugut, qanoq nipilerisinnaavugut ilaalu ilanngullugit. GU-mi ilinniartoq Aqqaluk Lynge pikkorissartunut peqataavoq. Kammalaatima oqarfigimmaga immaqa qanormaa pikkorissaasoqarnerartoq taava soqutigalugu takkuppunga. Aqqaluk nammineerluni qarasaasiakkut immiussineq ingerlattarpaa, annertunerusumillu paasisaqarusukkami pikkorissarnermut peqataavoq. Nipigitsaaneq annertunerusumik ilikkarusukkakku. Sanasarama aamma qanoq nipigippallaanngitsut. Annertunerusumik ilikkarusullugu taakkua. Pikkorissaqataasunut peqataavoq nipilersortartoq nuuteeqqamillu saqqummersitseqataanikoq Nuuteeraq ateqartoq Issarnerit aammalu saqqummersitaa kingulleq ateqartoq Atoqqusaq, tassani taalliortoq erinniortorlu Søren Alaufesen. Ukiut arlallit tamakku samminnginikuunnginnakkit aammami piariingapajaanut isertarama piareersaatsittarnermut eqqarsarsimavunga nammineq ilikkalaarusullugit. Søren Alaufesenip pikkorissaqataanini nuannarivaa aammalu iluarisimaarlugu. Ajunngitsorujuuvoq, iluarivara aamma allanngulaarlugu nuannertorujussuuvoq. Snart marlunngortinnikiuara aappaa immiinnivitta atorniarakku taavalu saniatigut iserpilillugu. Taava stuetrommimiittoq. Iserpiliminngaanniit stuetrommip anaalerneq. Taamatut pikkorissaaneq Kommune Qeqertalik suleqatigalugu piviusunngorpoq. Qujanartumik saaffiginnissaq kommunimi tingilluarneqarluni suleqataajumaneratigut piviusunngortinneqarpoq. Tamannali tullissaani ilinniarfigingaatsiarparput qanoq suleriaaseqassanerluta. Suullu eqqumaffigissanerlugit ilikkarnerigut. Ilaatigut taama seqersittakkakkut aallarniisinneqarput Qasigiannguani meeqqerivimmi Kulunnguamiittartut mikinerit nuannarineqarluarlutik atormassuk Niisimaannguaq iserit. Qasigiannguarmiut juullerpalaaqatigiittarnerat kommunimit kulturimut immikkoortortamit aaqqissuunneqartartoq ukiut tamaasa ingerlanneqaraangat nunaqqatigiinnit meeqqaniit utoqqarnut ornigarneqarluarluni qilanaarineqartarpoq. Sapaatiummallu pisarnertut Qasigiannguit timersortarfiani ingerlanneqarmat inuit 200 sinnerlugit peqataapput. Nuannaarneq, qiimmaneq, taarsiulerfimmi qiimmassarneq. Innuttaasunut juullerpalaartitsineq nuannersumik qilanaarnerulernermillu misigisitsisartoq peqataasut ilaata unnerpaa. Taamatut kommuni juullerpalaartitsigaangat peqataasuaannartarpunga. Periarfissaqartillunga sapinngisamik peqataaniartarpunga nuannarigakku. Qanoq pissarsiffigisarakku? Qamuuna toqqissinartutut, innuttaaqatikkalu juullimut qilanaarneq soorlu alliullaqqittartoq. Uagut inersimasuusugut meerartatta qanoq ittumik juullertarnissaat sunniuteqarfigisinnaagunaqaarput. Apeqqutaavoq juullip isumaa qanoq meerartatsinnut eqqaamasassanngortissinnaaneripput. Juullip isumaa itinerusumik eqqarsaatersorfigilaartarsallugu peqqinnartuuvoq. Meeqqattaaq nuannisarsimanerarput. Nuannertorujuuvoq. Suisi? Ima. Pequerlutalu. Taavalu amiilluta. Amiilluta. Ikani sinimiilluni erinarsorluni nuannertorujuuvoq. Juullilernera qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq. Qilanaarpisi? Suu. Juullimi pilluarit. Ukiorpassuarni kulturikkut assigiinngitsorpassuartigut suliniuteqarluarsimasumut najukkami ataatsimiititaliap nersornaasiinera aamma ingerlanneqarpoq. Qasigiannguani najukkami ataatsimiititaliap ukioq 2019-imi Qasigiannguani malunnaatilik tunniuppaat uunga Rune Madsenimut. Utoqqaat Timersoqatigiiffiat pequi ukioq manna aaqqissuussamut ikiuuppoq. Kaffiliortakkaanngillat isumagalugit. Nerrivit kaffi siulleq taarsaarlugu. Eeriup juullerpalaaqatigiinnissamut peqataanissani pingaartittarpaa. Inuttaaqataarami ataatsimut juullerpalaartitsinissamut peqataarusuttarpunga. Inuttut misigisaq nuannersuusarmat. Qanoq misigiviuk ulloq? Nuannerpoq, misiginarpoq nuannersoq inuuneq. Ulloq qaamasut takkutilersoq ilisarnarpoq. Juullimi pilluaritsi, ukiortaami iserluarisi. Petra Rosbach 1998-imi Kangaamiuniit Qasigiannguanut nuussimavoq. Ukiullu tamaasa juullerpalaartoqaraangat peqataasarneqarpoq. Ukiut tamaasa peqataasarpunga juullerpalaartumik. Sooruna peqataasarpit? Nuannarisorujuugakku juullisunni. Ilaquttakka sinerissamiittut tamaasa nalunngisakkalu tamaasa juullimi ukiortaamullu iserluarnissaannik kissaapput. Inuiaat sinerissamiittut tamaasa juullimi pilluaqquakkit. Tarnissi pisariaqartitai qanortoq tusarnaarluartarisigit, tussiarneq, qinuneq, anersaat kukuutissiorneq. Tamannguassilu piareersarluarisi.